Amigas, vamos a hacer unos tacos dorados de papa. Primero vamos a poner las papas a cocer hasta que estén blanditas. Luego de que estén listas vamos a pelarlas, machucarlas y ponerle queso, sal y pimienta. Después vamos a cortar 2 tomates y lechuga para ponerle arriba a los taquitos. También vamos a poner a cocer 3 jalapeños, un tomate para hacer una salsa. Ya cuando estén listos le echamos poquito chile de árbol y empezamos a rellenar los tacos de papa para dorarlos.